Já, við höldum áfram hér í sonum Egils. Ég kominn aftur, Björn Þorláksson listi með af. Þarna... Já, og í... tölum við á Ásmund Einar. Já. Hún fætti þetta að vera fjörugra bræður. Já. Það fór svona... Tókuð á honum? Svona einhver leiti, en ég, eins og ég nú stundum sagt, sko, þá var ég ekki rifin að þeirri svona... Það verið alltaf yfir þeirra fólk, sko. Nei, nei, nei. Það fæst ekki alltaf mest með því. Nei, maður svona bara að reyna að koma fram svona hans sjónarmið og ólík sjónarmið hans og sjálfstæðarflokksins og, og sömu liti hvernig hann metur svona þessa gagnrýni sem hefur komið frá hægri núna í sumar og, og svona þarf að vera að ræða svona einstök mál í skólanum. Ég hafði svona var að reyna að leggja fyrir hann svona þraut, sko, hvað, ef ástandið ekki gott eins og allir eru saman er það vegna þess að sko kerfið hundur að gelta kerfið, það heyrið þá upplega ekkert inn í Nú, já, já, fyrir ég hérna, hvort að kerfið sé þannig að það geti ekki haldið utan skólamálin eða þú veist, hvort að stofnunin, sko, sé megin eins og þú heyrið stundum frá gagnrýni frá hægri að sko megi ekki láta kennarana fá pening að þeir eyði þeim bara einhverja vitleysu og þeir svolítið að kenna börnunum eitthvað annað en að sem börnum þurfa á að halda. Það sé eitthvað svona bara mein í sko, menningu skólana eða hvort þetta sé bara vantun á peningum eða hvort þetta sé svona glundróð í yfirstjórn skólamála sem hefur verið hérna undarfærin ára ára tugi. Það alltaf koma einhverju nýjar og nýjar menntamálaráðherra sem eru alltaf með nýjar einhverju svona trix sem þeir alltaf leysa allt saman. Og já, svona, það er að heyra að mata hans á þessu. En hann svo sem vantulega svarað Já, já, en núna í sumar það sem hefur verið búið að reka í gennum okkan er svolítið það að sko, skólakerfið sé einhvern veginn bara hættulegt að hérna að við verum að taka völdin af kennurunum og láta eitthvað sem að fór í stjórnunanám, MBA-nám í háskólum í Reykjavík stýra menntakerfinu í gennum bulluna. Já. Það er svona... Heyrist manni stundum, sko. Já, já, eitthvað eða. Heyrðu en... En svo spurði ég þannig meitt sem já. Að hérna, hvort það hefur verið mistök að kjósa Sigurð Inga frekar heldur Sigmund Davíð hérna fyrir nokkrum árum. Já. Af því að nú mælist miðflokkurinn með tvöfalt fylgi á við Framsóknarflokkinn sem lítur að vera óþægilegt fyrir Framsóknarmenn. Og heyrðu svo hann þessu? Hann eiginlega þekkti miðflokkinn ekki lengur sem klofning út úr Framsóknarflokknum, sagði þetta væri bara hægri flokkur. Já, ég held að. Ha. Ég held að bara Sigmundur Davíð fór bara hvort sem hann er klókur eða tæki fyrir sinnaður eða hvort hann hafi bara alltaf verið svona hægri sinnaður að þá er hann og aðri miðflokksmenn raunvægulega bara keyra á því núna þeir sem vilja betri í sjálfstæðarflokkur en sjálfstæðarflokkur eins og kom fram hérna í upphafi þáttans. Já og hérna sjálfstæðisfólki sem var hérna hjá okkur það nú Þá ég bara gagnrýni á forystuna og kannski meira en maður hefur heyrt áður. Ég held að tími Bjarna Benediktsson sé liðin. Já. Ég hef ekki heyrt neitt sem að segja nei auðvitað á Bjarni að leiða okkur í næstu kostningum. Ég er bara engan. Nei. Og þetta er einhver hefur líkt þessu við Biden. Mm. Þegar það var ljóst sko, að þetta gengi ekki með Biden að þá segja menn svona fyrir kurteisisakir að Bjarni verður bara ákveðta sjálfur. En auðvitað er það ekki þannig, það bara, ef hann bregst ekki við, þá mun alls konar fólk fara að leggjast á hann að víkja, eins og gerðist með Biden, það var bara... Já. Nei, að sko, fólk í flokknum, jafnvel starfandi í flokknum, svona deili eins mikið á stefnum fólksins og hvernig hann er að fara og var gert hér í áðan, held ég að sé svolítið fágætt. Sko, þetta er náttúrulega, hann skilar ekki árangri. Nei, í könnunum aldrei betur ekki sjálfstæðismenn upplifa að hann skilar ekki árangri í því að sko, stefnumál flokksins náði fram að ganga Nei. Þó svo að Vafki ekkunning hafi ykkur önnur sjónarmið það er svona klofningur náttúrulega við erum statt út úr flokknum og sömuleiti er miðflokkurinn orðin eins og klofningsflokkur út úr sjálfstæðarflokknum þannig að svona hægrið það sem að tjaldbúðir sjálfstæðarflokksins eru að það er bara klofna flokkurinn og það er ekki gefið að þetta náðu svo saman Já, ég vitna hérna var að tala hérna samgöngumálin og þá hérna var að segja að ég hefði lesið í viðskiptablaðinu að myndiskriftinni undir samgöngusáttmálann þá hafi hann tekið ákvörðun það að færa flokkinn úr 20% niður í 10 og já, það var ekkert svona dæknar barnið fyrir það hér sko
Mér fannst það hérna þegar þessi fundur var þarna í salnum, þetta var eiginlega í andirinn á salnum. Já, já. Og svo veist að má auðvitað hæða svolítið þessu fundu alltaf. En það sem að var sérstætt við að þannig kemur Bjarni Benediktsson sem forsætisráðherra og hann talsmaður þessa samnings sem svona einhvern veginn samkomulag ríkisstjórnarflokkana. Þetta hlutverki sem að Katrín var oft í og leiddi til þess að sko Vafki bara skildi ekki hvað það var af því að maður alltaf var sangjandi við Katrínu. Þá kemur hún fram og alltaf tilkynna niðurstöðu ríkisstjórnarinnar sem náttúrulega kannski mjög langt frá því að vera stefna Vinstri grænna. Núna Bjarni forsætisráðherra og þetta fylgir þessu hlutverki. Það kemur eitthvað sem einhver kartafla sem engin vill koma nálægt. Sko. Það vill engin vera sko, með fyrsta viðtalið í kvöldfréttunum þessa hryggðarmynd sem þessi samgöngusáttmál er. Og þá Bjarni í þessu. Og ég held að sko, svona harðir sjálfstæðsmenn þeirra var bara reitt hársitt að hlusta á þetta. Sko. Já, sem eru alfærið á móti þessu. Algjörlega. Það er svona mokkakýnslóðin allan, eldra fólk sem les mokkan. Og langt niður eins og Þórður Gunnarsson sem var hérna, hann er bara valla á miðjum aldri. Já. Þannig að þetta gagnrýnt út allan og viðskiptablaðið er ekki stýrt af einhverju gamalli kynnslóð. Nei. Þannig að ég held að Ég held að kannski ég segi renna fyrir sjálfstæðismönnum, hvaða áhrif mun það hafa á flokkinn ef að Bjarni ætlar að vera í þessu hlutverki, að vera alltaf að koma og kynna einhverja málamiðlana niðurstöður og halda hann var gat nú valla logið í að okkur þegar hann var að gera þetta, hann hefði einhverja trú á þessu sjálfu sko. Ég ætla að segja sko, það kynnslóð, svona eldra fólks sem hefur, sem er áskrifundur á mokkann, fær mokkann í morgumat. Nei. Og þar er sem sagt andstaðan við samgöngusáttmála svo mjög sterk. Átti við það. Nei. Að það fólk er sko þegar ég var að hjóla hérna í Reykjavík þá svona flautað á bara var illa við að væri einhver hjóli sko. En þannig að hjólreiða fólki sé að grafa undan samgöngum. Já, ég heyrði eitthvað frá hinum sko. Já. Þetta fólk sem oft hefur trú á alls konar fólk sem að grafa undan samfélaginu sko. Já. Einflýtendur, transfólk, hjólreiða fólk. Já. Allir einhvern veginn að taka af þeim hérna. Já, við sem erum hjólum séu komin í svona eitthvað skotmark. En þetta með Framsóknarflokkinn að hérna hann náttúrulega aldrei mest lægri. Nei. Og ég meina það seigt í þessu flokki, en ég veit ekki hvað, er þessi flokku líkur því sem hann var fyrir 20 árum eða 30 árum eða ég átta mig stundum ekki á því sko, hvað þetta eru öfluga stofnanir. Nei, já, sko þegar voru með Steingrím Hermannsson sem formann, það var náttúrulega hann var svona virtur maður og var lengi vel vinsælsti stjórnmálamaður þjóðarinnar og kunni að tala svona í takt við tilfinningar almennings sem að ég held að Sigurður Inga takist það ekki. Nei. Hann var reyndar svona í kosningunum að þá þarna er ekki bara best að kjósa Framsókn. Að þá var hann svolítið svona í hlutverkinu svona er þetta ekki, það stundur sagt í Bandaríkjunum sko, að sé í kosningum með svona mælikvarða og með hverjum vildir að drekka bjór. Og Sigurður vann það eiginlega í þessu kostningum. Það svona viðkunnalegu kall og eitthvað svona. En ég heyrði aðeins að honum í morgun og svo var hann náttúrulega í Kastljósi í vikunni. Já, það er hann delaræði bara. Já, og hann er alveg harður á þessu sko, að hérna, ástæðan fyrir því að hérna, svona fáið sér alltaf kjósa Framsókn og svona fáið alltaf stíða ríkistöndina, er að fólk hefur bara ekki kynnt sér nógu vel það sem að við stöndum fyrir. Já. Sem að þú heyrir reyndar sko, Bjarnar Ben tala svona. Þetta segir sjálfstæðismenn líka þegar að kynna betur stefnumál nokkuð búin að vera í ríkistjórn að síðan 2009 sko. Og eiga ríkisútvarp sem alveg bara þjónar þeim alla daga sko, eru alltaf í settinu að útskýra. Já. Og ef þú dráð þeirra og getur ekki útskipt fyrir þjóðinni hvað þetta gera, þá myndi ekki geta gert það neinstaðar annarstaðar. Sko. Ég næ ekki alveg okkur sko, stjórnmálafólk selur sér þessa hugmynd. Já, það ég mismælti með, þeir eru búin að vera í ríkisjóð síðan 2013. En það þau hafa haft tækifæni til að gera ýmislegt en ekki gert það. Nei, og líka eins og Sigurður Ingi, því nefndum hann, hann var náttúrulega innviðar á þeirra þegar að sko húsnæðiskreppan var að sko hérna, þeirra voru kannski tækifæri til þess að gera eitthvað.
og hann gerði ekkert, hann hélt bara einhverjar hérna glærusýningar og tilkynnti einhvern veginn að húsnæðis- og mannvirkjastofnun myndi fara að fylgjast með því hvað húsnæði væri í byggingu, eins og verktakarnir geti ekki bara kíkt á það. Það eins og að við ættum að fara og telja inn í sælgætisbarnum á hérna Hagkaup hvað væri mikið búið að lakrísnum, það eins og lakrísalinn bara getur gert það sjálfur. Það var svona hugmyndur að þetta væri alltaf vegna þess að verktakarnir hefðu ekki heyrt af húsnæðisskortinum sem að, ég veit ekki hvað þessi hugmynd kemur. En það var farið í eitthvað svoleiðis aðgerðir og síðan hefur bara ástandi sko munurinn á því hvað er byggt og hvað þarf að byggja er bara aldrei verið meiri sko. Nei. En samt var þetta sko innviðaráðuneyti búið til fyrir hann, var sniðið fyrir hann af því að hann var að fá stórt ráðuneyti alveg eins og Katrín fekk forsætis og Bjarni fjármála. Og fékk sko rísa verkefni sem húsnæðismál sem að ég held að allir sem sammála að eru í algjöru lamasess og Íslandi. Ég segi það, hann vildi fá mikið, en reyði greinlega ekkert við það. Nei. Svo kemur hann í svona, á svona augustundu, sko, þegar að fólk horfir fram á að þessi efnaskreppa heldur áfram, það er ennþá þessi hávaxta stefna á hana og þá sem hvað, þetta bara genunum á okkur, maður er að hafa verðbólgu. Það var, manstu þegar það verið nokkrum árum þegar að, ég hefði að vindrismálinu, að þá sagði hann setningun að það er flóki mál eiga pening á Íslandi. Sem þetta að menn veri alltaf að fela þetta í hérna í aflöndum að þá sagði hann að það er flóki mál eiga peninga eitthvað þá verið það en það, já, það er setning sem ekki gleymist ég held að þessi DNA setning gleymist ekki nei. Og ekki hjálpar þetta flóknu sem er með, mælist núna síðast með rúm 6% að bylgi en samt var sko Framsóknarflokkurinn var hérna voru með flokksþing núna hérna miðja vetur eða snemma eða síðla vetrar og þá kusuðu hann sem formann sem er eiginlega yfirlýsingum hann eigi að leiða flokkinn í næstu kosningum til eru líkur á því þannig að Bjarni Ben mun ekki leiða Sjálfstæðisflokkinn í næstu kosningum kom ekki til greina Katrín Jakobsdóttir ekki VG nei Sigurður Ingi Framsson ég væri Framsson maður þá myndi ég vil einhvern annan en ég veit ekki hvort hann haldi þetta út jú kannski Hann hefði getað opnað fyrir Lilju eins og sagt var að Bjarni hefði getað gert þarna þegar hann hefði getað notað tækifærið og fært sig og látið Þórdísi Kolbrún bara verða forsætisráðherra til þess að byggja hana upp sem framtíðarleiðtoga. En ég meina þeir báði líta svo á að það sé eitthvað eftir af þeim, ég veit ekki hvað að... Já, hvers vegna? Já, hvort að sé þannig, sko. Já, ég segi hvað það fá þá hugmyndu. Já. Það náttúrulega einhver leiti eru flokkarnir orðin svona þannig að sá sem að situr hérna efst, hann hefur eiginlega öll, hérna, allt í hendi sér. Já, það er verið lengi, eins og þegar Davíð var formaður Sjálfstæðisflokksins, þá fór enginn, sko, gegn hans vilja í einu neinu, sko. Nei, hann var náttúrulega kannski sá formaður í stjórnmálaflokki sem að við munum eftir sem að hafði, sko, best tök á sínu. Já. Það var ótrúlegur ótti bara gagnvart honum. Ég man að aldamótin að þá var hann var aldrei nefndur orðið sko. Það var maðurinn í hvíta húsinu, Krulli. Fóringin. Þegar þú hættir að geta nefnt nafnið, þá ertu kominn á mjög hálað brautir sko í einhverri persónu dýrkun. Ég hlusta á fóringin í gæri. Já, hann var ánægður með það. Já. Þetta þú mást eftir þessu, það bara mátti ekki nefna hann. Já. Eins og Voldemort í Herðu, þetta er svona staðan í pólitíkinni, þetta var jekketa hjá okkur að hafa bara hægra fólk hérna í, við gerum þetta kannski ekki oft. Nei, mér finnst þetta bara að gera, þá vorum við bara þeim megin í pólitíkinni og niðurstaðan einhvern veginn þannig að Sjálfstæðisflokkurinn á bát. Já, og þau vorum við þrír af fjórum hérna voru í Sjálfstæðisflokknum og þar með að leitt fyrirvendir ráðherra. Og Tómas Ellert var náttúrulega í flokknum líka, hann sagði það frá því. Það var allt saman sjálfstæðisfólk. Í grunninn. En það er hérna öðru ekki bessinn og ég held að sé víða að vera að tala það sem ekki heyrist um að verða að vera fórstu skipti. Já. En hvort það bara formaður, nei hvort það líka formaður og varaformaður. Við þetta ekki. Nei, og verður kannski í Framsóknarflokknum líka, verður ekki fórhersluskipti í Samfylkingunni, ég geti sagt það. Já. Og ekki heldur í miðflokknum.
Nei. Og ekki heldur í flokki fólksins. Nei. Því að það væri náttúrulega bara eiginlega eins og að leggja flokki niður ef einhver annar en Inga Sæland þetta stýra honum. En það hefur verið lengi rætt það að Þorgerður Katrín geti ekki dregið viðreisn í gegnum aðra kosningar. Sem menn kannski virðist bara of lítill flokkur þannig að fólk hafi ekki áhuga á því. En ég held að það sé líka svona vangafella hjá viðreisnarfólki. Hvernig ætlar flokkurinn að birtast í næstu kosningum? Og það ekki endilega að gera það bara með þingliðinu eins og það núna. Þeir þurfum við líka að fá ykkur að kröftu endurnýjun. Já. Já, þau voru nú, þarna var að formaðan þeirra, Daði, hvers vegna Daði? Já, hann bara hvarf eftir í háskóla. Hann náði ekki náttúrulega, planið var að hann myndi ná inn á þing, en hann náði ekki inn á þing. Já. Og þeir voru með hann þarna til þess að geta lagt sérstaklega áherslu á kótan og auðlindamál og eitthvað fleira. En síðan hefur kannski ekki orðið mikið það í flokknum, ég veit það ekki. Nei, ekki mikið. Þau hafa svolítið verið í því að taka málin sem að hérna, Kristrún og samfylkingin hendur frá sér, sem eru evruna og þau hefur mest talað hana. Já, og kannski er það nóg fyrir þau til þess að ná 11% fylgi, eitthvað, ég veit ekki það. Ekki veit ég. Ef að samfylkingin gefur alveg Evrópusambandi og evruna frá sér, þá er náttúrulega ætti þetta að vera, þetta er svona með stærri einsmálum sem í bóði að það vilja gangi Evrópusambandið, því ekki ætlar flokkur fólksins að gera það, ekki ætlar miðflokkurinn að gera það, nei. Ekki ætlar Píratar að gera það, nei. Ekki ætlar Framsóknarflokkur að gera það, ekki ætlar Sjálfstæðisflokkur að gera það. Og ekki samfylkingin og þá var bara Viðreisn eftir. Herðu, við ræðum kannski í Viðreisn og fleiri flokka næst. Næsta sunnudag. Segjum þetta gott í bíli með á þátturinn Sinn Reils, hann er búinn. Við þökkum gestum okkar kærlega fyrir sem hafa hingað komið og ég þakka Sigurjóni og Birni Þorláks fyrir að spyrja hér og Laufey Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út og ykkur fyrir að hlusta og sem hafi breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlum. Minni á eins og ég geri oft að þið geti hjálpað okkur við að byggja upp dreifikerfi með að segja þið að vinum og vandamönnum frá efni sem þið sjáuð hér og heyrið sem ykkur líkar. Þannig vita fleiri af okkur og þið geti sagt að það maður finna efni okkar á Facebook og YouTube og öllum hlaðarsveitum í útvarpinu 89.1 á FM á Stór höfuðborgarsvæðinu og það er útvarpssendingar má líka sækja á spilaran, spilari.is á netinu og svo spilari líka app sem maður hlaða niður í síma og hlusta á samstöðun og allar íslenska útvarpsstöðu hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman fjarskiptafyrirtæki, það eru með 5 á fjarstýringunni, kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum líka upp á efni frá samstöðinni. 24 tíma sólarhrings, 7 daga vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræða í þessu þætti við Rauðaborðið og í öðrum þáttum samstöðarinnar. Samstöðin hefur verið byggð upp af áskrifendum, það eru þeir áhærendur og áhorfendur sem að leggja okkur lið. Þú getur slegist í þann hóp með því að fara inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur þú skráðið fyrir 2500 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósi getur áttu áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið. En það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina, þetta er fjölmiðill í eigu áhorfenda, áheyrenda og lesenda. En þetta er búið í bíli, ég óska ykkur bara og skemmtunar það sem eftir að helginni. Ég verið hérna næst annað kvöld klukkan 8 þegar Rauðaborðið hefur sína umræðu. En takk fyrir í bíli.